Hello, ripengrang, sakantikon chusnga, ia angni gitalgipa update video-ra mo. Da·alba aro video, mangsa video ra·baha, iade, ia viral video-de Nomol Panthong ong·jara mo. Ia video-de mai ong·a, ia Keralaona ma banonan kam ka·na re·bani aganenga aro kinani montede. Uani somoio, ia train-o noksi re·ange dongani somoio, ia local mandemung jigrika ine aganenga aro mo, jigrikemung, ia jigrikemung, bina dokemung, da·o bia sijok aro mo, da·o maiko agangen. Uni gimin simsakbo, sakantian mo, bahirona ong·katode, bachiba bachiba re·anga ong·ode, on·tisa name dake re·angbo, name dake re·babo mo. Nibo local manderangnide, bisongnide dadagiri dingtang ong·a mo. Uni gimin bisongde jigrikgen aro phone ka·emung bisongni local manderangko okamgen, okamemung dokgen mo. Uni gimin ma·sina nanga mo da·ode, singaba bahirona ong·katode, on·tisa name dake ong·katna nanga mo, manderangkoba mangba agana nangja singnide, da·o ia bahirona ong·katemung, uani somoio singa dokasae siaode singni nokonide, singni ma·gipa ong·oba, pagipa ong·oba, jeba ong·oba, jeba ong·oba bisongde, singsi donggenba mo, indike dako, singni bisa re·bagen, singni adagipa re·bagen ine, singni donggenba mo, singni donggen nokon, re·baenga ine. Uani somoio jodi bia dokasaemung siemung bini dead body-ko noksi re·ange man·aode, bisongni mai ong·gen mo, bisongni baita duk ong·gen. Uni gimin simsakbo sakantian, aro ia local manderangnide, bisongnide dadagiri dingtangan, iade sawa sawa bahirona ong·kata iarangde gimikan ma·sia mo. Aro maiko agangen, na·song ripengrang ia video-ko share ka·bo mo, sakantin ma·sina nanga, train-o re·baode mai ong·a ong·gija nibo. Me·asarangni life mai rokom. Me·asarangni life-de, indiken dingtang, banoba dokasae sina nanggen, kam ka·e sana nanggen, bahirona banoba re·angna nanggen, indiken singade. Singnide me·asarangni maibade, janggide indiken tangna nanggen mo. Na·song ripengrang share ka·bo, manderangkoba ma·sina nanga mo. Train-o re·angani somoio nibo mai ong·a. Ia me·asako nibo, ia dokasaemung, da·o binide janggi dongjajok aro mo sijok biade, da·o bia biko on·tisa maiba mikkangchi re·angemung station-o biko maibana agangen aro mo, otrina agangen ine aganenga aro mo, ia video-oba aganenga, na·song bonenga nibo mo, sakantian hai.